Марий Элыште школлаште тунемше ӱдыр-рвезе-влак сарзе пашам практикыште шымлат. «Авангард» самырык-влаклан сарзе патриот рӱдерыште кумшо профильный смена пашам ышта. Ты гана тушко 170 наре кадет, юнармеец да патриот клубын воспитанникше-влак ушненыт. Арня жапыште нуно сар курал дене пашам ыштат, тактика да альпинист ямдылалтмашым эртат, икымше медицина полышым пуымо шотышто мастарлыкыштым пеҥгыдемдат. Тылеч посна радиаций, химий да биологий лӱдыкшӧ годым аралалташ тунемыт. Рӱдерыште кугу тӱткышым самостоятельный пашалан ойырымо. Урок-влак класслаште да яндар южышто эртат. Шым кече жапыште «Авангард» рӱдерыште икшыве-влак тӱрыс вашталтыт, тидым инструктор-влак палемдат. Нуно мут кучышан да дисциплина шотышто пеҥгыдырак лийыт. Рвезе-шамыч дене иктӧр ӱдыр-влакат шкеныштым шуарат. Ме ончымо чотак шуко автомат-шамычым, а тыгай темым мый чотак йӧратем. Мы пален налнам чотак шуко новым, кузе оказывать первую помощь от А до Я, кузе автоматом более подробно изучали. Мынь ачам лийын полицейский, и тиде шотын мынь ала-могай гены сработали, мыланем тиде чотак келша. «Авангард» самырык-влаклан сарзе патриот рӱдерыште кадет да юнармеец-влак школышто погымо шинчымашыштым практикыште пеҥгыдемдат. Тыште тидлан чыла йӧн да оборудований уло. Нине икшыве-влаклан 11 гыч 17 ий марте, но нуно кызытак палат, шке илышыштым полиций але сарзе алан дене кылдат.